Муса алейгьиссалату вассалам, Аллагь айта Муса пайхаммаргъа: «Я Муса алейгьиссалату вассалам, мен Мугьаммадны умматына, шо сен сюеген Мугьаммадны умматына эки нюр бергенмен. Шолар эки де нюрюнден эки къарангылыкъдан оьтердей мен олагъа эки нюр бергенмен». О заманда Муса алейгьиссалам айтгъан: «О не нюрлердир шо, я Аллагь?» — деген заманда: «Рамазан ай, Къуран». Муна экиси де. Рамазан ай ораза тутма тарыкъ, къардашлар. Ярты-юрту билемисегиз де, шо Рамазан ай Къуран охуйгъан болма тарыкъсан. Оьзю бир адат салып, 1 сагьат мисал. Ярты-юрту савлай гюнюзаны сен шо бир бетни охусанг да, шо Къуранны уьстюнде доланып турмакъ. Шо Рамазан ай лап сегиз зат, къардашлар. Эки къарангылыкъ не затдыр деген заманда, о нюрлер огъар барып къаршы гелеген. Аллагьу Таала айтды дей: къабурну къарангылыгъы, къыямат гюнню къарангылыгъы. Шу эки де къарангылыкъны ярыкъ этежек Рамазан айда Къуран ай, Къуран охуйгъан Къуран, къардашлар.